Ainsi, nous sommes qui nous sommes dans le Mississippi, et les reliques d'hier nous échoient. Mais la couleur du ciel a changé, et la mer à l'est a changé. Ô maître des blancs, seigneur des chevaux, que requiers-tu de ceux qui partent aux arbres de la nuit? Élevée est notre âme, et sacrés sont les pâturages, et les étoiles sont mots qui illuminent. Scrute-les, et tu liras notre histoire entière. Ici, nous naquîmes entre feu et eau, et sous peu nous renaîtrons dans les nuages, au bord du littoral azuré. Ne meurtris pas davantage l'herbe, elle possède une âme qui défend en nous l'âme de la terre. Ô Seigneur des chevaux, dresse ta monture, qu'elle dise à l'âme de la nature son regret de ce que tu fis à nos arbres. Arbre mon frère, ils t'ont fait souffrir tout comme moi. Ne demande pas miséricorde pour le bûcheron de ma mère et de la tienne. Le maître blanc ne comprendra pas les mots anciens, là, dans les âmes en liberté entre le ciel et les arbres. Il est du droit de Colombe le libre, de trouver les Indes dans n'importe quelle mer, de son droit de nommer nos fantômes piments ou indiens. Et il peut briser la boussole de la mer, qu'elle se redresse, et il peut infirmer le vent du nord. Mais il ne pense pas que les humains sont semblables, tels le vent et l'eau à l'extérieur du royaume des cartes. Qu'ils naissent tout comme l'on naît à Barcelone, mais en toute chose adorent le Dieu de la nature et n'adorent pas l'or. Et Colombe le libre quête une langue qu'il n'a pas trouvée ici, et il quête l'or dans les crânes de nos pères bienveillants. Et Colombe a obtenu autant qu'il lui plaisait de vivants et de morts. Pourquoi, de sa tombe, éternise-t-il l'extermination? Et de nous ne demeure que guirlande pour la désolation, et plumes légères sur les vêtements des lacs. 70 millions de cœurs éclatés. Cela suffira, et suffira pour que tu reviennes de notre mort, roi sacré sur le trône du temps nouveau. N'est-il pas venu le temps que nous nous retrouvions, l'étranger? Deux étrangers en un même temps, en un même pays, comme se retrouvent les étrangers sur un abîme. Pour nous, ce qui nous échoit, et pour nous, votre part de ciel. Pour vous, ce qui vous échoit, et pour vous, notre part d'air et d'eau. Pour nous, notre part de gravats, et pour vous, votre part de fer. Viens, que nous partagions la lumière dans la force de l'ombre. Prends ton bon vouloir de la nuit, et laisse-nous 2 étoiles que nous enterrions nos morts dans la sphère céleste. Et prends ton bon vouloir de la mer, et laisse-nous 2 vagues pour la pêche. Et prends l'or de la planète et du soleil, et laisse-nous la terre de nos noms, et repars chez les tiens, l'étranger, et quête les Indes. Nos noms sont des arbres modelés dans la parole du Dieu, et oiseaux qui planent plus haut que les fusils. Ne coupez pas les arbres du nom, vous qui venez guère de la mer, et ne lancez pas vos chevaux, flammes sur les plaines. Vous avez votre Dieu, et nous, le nôtre. Vos croyances, et nous, les nôtres. N'ensevelissez pas Dieu dans des livres qui vous ont fait promesse d'une terre qui recouvre la nôtre. Ne faites pas de lui un huissier à la porte du roi. Prenez les roses de nos rêves,
pour voir ce que nous voyons de joie, et sommeillez au-dessus de l'ombre de nos saules, pour vous envoler mouettes et mouettes, ainsi que s'élancèrent nos pères bienveillants, avant de revenir paix et paix. Il vous manquera, ô blanc, le souvenir de l'adieu à la Méditerranée, et vous manquera la solitude de l'éternité dans une forêt qui ne débouche point sur un abîme, et la sagesse des brisures. Et il vous manque une défaite dans les guerres, et un rocher récalcitrant au déferlement du fleuve du temps véloce. Et il vous manquera une heure pour une quelconque contemplation, pour que grandisse en vous un ciel nécessaire à la tourbe, une heure pour hésiter devant deux chemins. Euripide un jour vous manquera, et les poèmes de Canaan et des Babyloniens, et les chansons de Salomon à Shulamite. Et vous manquera le lys sauvage pour la nostalgie, et vous manquera, ô blanc, un souvenir qui apprivoise les chevaux de la démence, et un cœur qui racle les rochers afin qu'ils le taillent dans la pelle des violons. Et il vous manque, et manque l'hésitation des armes. Et s'il faut nous tuer, ne tuez point les êtres qui avec nous se lièrent d'amitié, et ne tuez pas notre passé. Et il vous manquera une trêve avec nos fantômes dans les nuits stériles, un soleil moins enflammé, une lune moins pleine, pour que le crime apparaisse moins fêté sur vos écrans. Alors, prenez tout votre temps pour la mise à mort de Dieu. Nous savons ce que cache cette éloquente ambiguïté. Un ciel qui se répand sur notre sel errant l'âme, un saule qui avance sur les pas du vent, un monstre qui fonde un royaume dans les trouées de l'atmosphère blessée, et une mer qui sale les bois de nos portes. La terre n'était pas plus lourde avant la création, mais nous avons connu cela avant le temps. Les vents, nous compterons notre commencement et la fin, mais nous saignons aujourd'hui notre présent et enterrons nos jours dans la cendre des légendes. Et Athènes n'est point pour nous, et nous connaissons vos jours par la fumée du lieu. Et Athènes n'est point pour vous, et nous savons ce que le maître métal nous réserve, et réserve à des dieux qui ne prirent pas la défense du sel de notre pain. Et nous savons que la vérité est plus puissante que la justice, que les temps ont changé, et les armes. Qui élèvera nos voix à une pluie sèche dans les nuages? Qui lavera la lumière après nous? Qui habitera notre temple? Qui préservera nos coutumes du fracas des métaux? Nous vous annonçons la bonne nouvelle de la civilisation, a dit l'étranger. Et il a dit, je suis le Seigneur du temps venu recevoir la terre de vos mains. Passez que je vous dénombre, dépouille après dépouille sur la surface du lac. Je vous annonce la bonne nouvelle de la civilisation, a dit l'étranger. Que vivent les évangiles, passez donc, que la divinité demeure exclusivement mienne. Indien mort valent mieux que vivant pour notre maître dans les cieux, et Dieu est blanc, et blanc est ce jour. Vous avez un monde, et nous, un autre. Et l'étranger prononce d'étranges paroles, et creuse dans la terre un puits pour y enfouir le ciel. Et l'étranger prononce d'étranges paroles, et chasse nos enfants et les papillons. Qu'as-tu promis à notre jardin, l'étranger? Rose de zinc plus belle que les nôtres? Que ta volonté soit faite. Mais sais-tu que la gazelle ne se nourrit point de l'herbe si notre sang l'effleure? Sais-tu que les bisons sont nos frères, et la flore, l'étranger? Arrête de creuser, ne blesse point la tortue, notre mère la terre sommeille sur son dos, et nos arbres sont sa chevelure, et ses fleurs, nos atours. Point de mort en cette terre,
n'altère pas la fragilité de sa constitution, ne brise pas les miroirs de ses vergers, ne la laisse pas prendre le morse aux dents, et ne l'endolorit pas. Nos fleuves sont sa hanche, et nous sommes tous, vous et nous, ses enfants. Ne la mettez pas à mort. Sous peu, nous partirons. Prenez notre sang et laissez-la, telle qu'elle est, la plus belle des choses par Dieu écrite sur les eaux, pour lui et pour nous. Les voix de nos ancêtres nous parviendront dans les vents, et nous écouterons le battement de leurs pouls dans les bourgeons de nos arbres. Cette terre est notre mère, sainte, pierre par pierre, et cette terre est une cabane pour les dieux qui vécurent avec nous, étoile par étoile, et qui pour nous éclairèrent les nuits de la prière. Nous avons marché pieds nus pour toucher l'âme des gravats, et nus avons marché afin que l'âme des vents nous habille de femmes qui nous renvoient les dons de la nature. Notre histoire était la sienne, et le temps était un temps pour notre naissance en elle, pour revenir d'elle vers elle, ramenant à la terre ses âmes petit à petit. Et nous gardions les souvenirs de nos aimés dans les jarres, avec l'huile et le sel, et nous suspendions leurs noms aux oiseaux des ruisseaux. Et nous étions les premiers. Nul plafond entre le ciel et la bleuité de nos portes. Nul cheval se nourrissant de l'herbe de nos gazelles dans les prairies. Nul étranger traversant les nuits de nos femmes. Laissez la flûte au vent. Qu'il pleure, le peuple de ce lieu blessé, et qui demain vous pleurera, et demain vous pleurera. Disant adieu à nos feux, nous ne revoyons pas le salut. Ne nous dictez pas les commandements du Dieu nouveau, Dieu du fer, et n'exigez pas des morts un pacte de paix. Il n'en demeure pas un seul pour vous annoncer la paix avec soi et avec autrui. Là, nous aurions encore bâti, n'étaient les fusils anglais, le vin de France et les fièvres. Nous vivions comme il sied de vivre, compagnons du peuple de la gazelle. Nous retenions notre histoire orale, et nous vous portions la bonne parole de l'innocence et de la camomille. Et vous avez votre Dieu, et nous, le nôtre. Votre passé, et nous, le nôtre. Et le temps est le fleuve, et si nous scrutons le fleuve, le temps s'embue en nous. Gardez-vous en mémoire un peu de poésie pour arrêter le massacre. N'êtes-vous pas né de femme? N'avez-vous pas, tout comme nous, tété le lait de la nostalgie? Comme nous, revêtu des ailes pour rallier l'hirondelle? Et nous vous annoncions le printemps. Ne dégainez pas vos armes. Nous pourrions encore échanger quelques présents et quelques chants. Là était mon peuple. Là est mort mon peuple. Là sont les châtaigniers qui dissimulent les âmes de mon peuple. Et il reviendra, air, lumière et eau. Prenez la terre de ma mère par le glaive, mais je ne signerai pas le pacte entre la victime et son meurtrier. Je ne signerai pas la cession d'une main de terre. Serait-elle couverte de ronces autour des champs de maïs? Et je sais que je fais mes adieux au dernier soleil, et que je m'enroule dans mon nom, et sombre dans le fleuve. Et je sais que je m'en retourne au cœur de ma mère, pour que tu puisses, ô maître des Blancs, entrer dans ton siècle. Alors, érige sur ma dépouille les statues d'une liberté qui ne renvoie pas le salut, et grave la croix de fer dans mon ombre de pierre. Je gravirai sous peu les hauteurs du champ,
l'hymne du suicide des communautés lorsqu'elles accompagnent leur histoire au lointain. J'y lâcherai les oiseaux de nos voix. Ici, les étrangers remportèrent la victoire sur le sel. Ici, la mer se mélangea aux nuages. Ici, les étrangers vainquirent en nous l'enveloppe du blé et dressèrent les lignes du télégraphe et du courant électrique. Ici, de détresse se suicida le faucon. Ici, les étrangers nous vainquirent, et il ne nous reste rien dans le temps nouveau. Ici, s'évaporèrent nos corps, nuage après nuage dans la voûte céleste. Ici, scintillent nos âmes, étoile après étoile, dans l'espace du champ. Un temps long passera avant que, pareil à nous-mêmes, notre présent devienne un passé. Nous irons tout d'abord à notre mort, et nous défendrons des arbres qui nous habillent, et la cloche de la nuit. Nous défendrons une lune que nous désirons au-dessus de nos cabanes, et l'étourderie de nos gazelles défendront la glaise de nos poteries et notre plumage dans l'aile des chansons dernières. Sous peu, vous édifierez votre monde sur le nôtre. De nos tombes vous tracerez les chemins vers les satellites. Voici venu le temps des industries, le temps des métaux. Du charbon jaillit le champagne des puissants. Et il y a mort et colonies. Mort et bulldozers, mort et hôpitaux, mort et radars surveillant des morts qui plus d'une fois s'éteignent dans une vie, des morts qui survivent après trépas, des morts qui enseignent la mort aux monstres des civilisations, et des morts qui trépassent pour transporter la terre au-dessus des restes des défunts. Ô maître des Blancs, où emportes-tu mon peuple et le tien? Vers quel gouffre ce robot hérissé d'avions et de porte-avions entraîne-t-il la terre? Vers quel gouffre béant montez-vous? Et tout ce que vous désirez vous échoua. La nouvelle Rome, la Sparte de la technologie et l'idéologie de la folie. Quant à nous, nous fuirons un temps pour lequel nous n'avons pas encore apprêté notre obsession. Nous nous en irons vers la patrie de l'oiseau, volée d'humains avant-coureurs. Des gravats de notre terre, nous verrons notre terre. De trouées dans les nuages, nous verrons notre terre. De la parole des étoiles, nous verrons notre terre. Et de l'air des lacs, du duvet du maïs fragile, de la fleur des tombes, des feuilles du peuplier, de tout ce qui vous encercle, ô blanc. Mort qui trépasse, mort vivant, mort qui ressuscite, mort qui divulgue le secret. Laissez donc un sursis à la terre, qu'elle dise la vérité, toute la vérité. Quant à vous, quant à nous, quant à nous, quant à vous. Il y a des morts qui sommeillent dans les chambres que vous bâtirez, des morts qui visitent leur passé dans les lieux que vous démolissez, des morts qui passent sur les ponts que vous construirez. Et il y a des morts qui éclairent la nuit des papillons, qui arrivent à l'aube pour prendre le thé avec vous, calmes tels que vos fusils les abandonnèrent. Laissez donc, ô invités du lieu, quelques sièges libres pour les hôtes, qu'ils vous donnent lecture des conditions de la paix avec les défunts.
articuler historiquement le passé, ce n'est pas l'appréhender tel qu'il a été. C'est s'emparer d'un souvenir tel qu'il surgit, fulgurant, dans un instant de danger. Le matérialisme historique veut fixer l'image du passé qui, à l'instant du péril, s'impose soudain au sujet historique. Le danger menace à la fois l'héritage de la tradition et ceux qui la reçoivent. Le danger est le même pour l'héritage et pour ses héritiers. Devenir l'instrument de la classe dominante. À chaque époque, il faut tenter de soustraire la tradition au conformisme qui menace de l'engloutir. Le Messie ne vient pas seulement comme rédempteur, il vient comme vainqueur de l'Antéchrist. À l'historien seul est donnée cette capacité. Raviver dans le passé l'étincelle d'espérance. Cette certitude que même les morts ne seront pas à l'abri de l'ennemi s'il l'emporte. Or, cet ennemi n'a pas cessé de vaincre. מחמוד דרוויש, כתבת, זה הכופה את ההיסטוריה שלו, יורש את ארץ המילים. האם אתה לא ממעיט בקשר של הישראלים עם האדמה הזו? כשאתה מוסיף שאין מקום למשורר ההומרי, ושאתה מנסה להיות המשורר של טרויה, ושאתה אוהב מובסים, תיזהר, אתה מתחיל להישמע יהודי. آمل ذلك، فهذا أمر حسن الصيت في هذه الأيام، لكن الحقيقة لها وجهان. لقد استمعنا إلى الرواية الإغريقية، وسمعنا أحيانا صوت الضحية طروادية على لسان يوريبيدس. أما أنا فإنني أبحث عن شاعر طروادة، لأن طروادة لم تروي حكايتها، وأتساءل هل الشعب أو البلد الذي له شعراء كبار يملك الحق في السيطرة على شعب آخر لا شعراء له؟ وهل غياب الشعر عند شعب يشكل سببا كافيا لهزيمته؟ هل الشعر إيماء أم هو أحد أدوات السلطة؟ هل بإمكان شعب أن يكون قويا دون أن يكتب شعرا؟ أنا ابن شعب غير معترف به بما فيه الكفاية حتى الآن. أريد أن أتكلم باسم الغائب، باسم شاعر طروادة، فإن الوحي الشعري والمشاعر الإنسانية قد تظهر أكبر في الهزيمة مما هي في النصر. J'ai pensé que cette ville de New York devait être le lieu où les Blancs ont commencé autrefois à arracher le métal de la terre, à emplir leurs maisons de marchandises et à inventer les pots de papier de l'argent. J'ai entendu dire que c'est là qu'ils fabriquent ces choses de fer brillant qui passent dans le ciel comme des comètes et qu'ils nomment satellites. J'ai vu également que les yeux des gens de cette terre sont, plus qu'ailleurs, abîmés par la fumée du métal et sa poudre qui rend aveugle. Dans la forêt, nous n'avons ni usine, ni voiture, et nos yeux sont limpides. À New York, tellement de gens semblent avoir une mauvaise vue. Même les enfants et les jeunes gens ont les yeux enfermés derrière des verres pour mieux voir.
Je me suis dit aussi, en séjournant dans cette ville, que les Blancs qui l'avaient édifiée avaient maltraité les premiers habitants de ces contrées de la même façon que ceux du Brésil aujourd'hui. Leurs terres étaient belles, fertiles et giboyeuses. Les Blancs sont arrivés et ont aussitôt voulu s'en emparer. Ces gens les gênaient. Alors ils les ont pris en inimitié et ont commencé à les détruire. Ces anciens Blancs des États-Unis étaient vraiment mauvais et très belliqueux. Je l'ai vu dans un livre. Cela m'a tourmenté de penser à tous ces êtres humains semblables à nous qui sont morts dans ce pays. J'ai pensé que beaucoup d'entre eux avaient dû habiter la terre de New York avant que la forêt y soit remplacée par des maisons de pierre. Les Blancs de cet endroit avaient dû les haïr autant que nous détestent les orpailleurs et les éleveurs au Brésil. Ils se sont probablement dit « Nous allons en terminer avec ces Indiens sales et paresseux. Nous allons prendre leur place sur cette terre. Nous serons les vrais Américains, car nous sommes blancs. Nous sommes vraiment ingénieux, travailleurs et puissants. » Leur euphorie pour les marchandises, les routes, les trains puis les avions n'a cessé de grandir. C'est avec ces pensées de mensonges qu'ils ont commencé à faire périr les gens de la forêt avant de voler leur terre et de lui donner un nom à eux, América. C'est avec les mêmes paroles que les garimpeiros et les éleveurs veulent se débarrasser de nous au Brésil. Les Yanomami ne sont que des habitants de la forêt, des êtres inconnus. Peu importe qu'ils meurent, ils sont inutiles et nous travaillerons à leur place. Ainsi, dans le temps des fables, après les inondations et les déluges, il sortit de la terre des hommes armés qui s'exterminèrent. Si elle ne se fût battue contre le peuple qui me paraissait le plus ténébreux, celui dont l'origine se voulait à l'origine, qui proclamait avoir été et vouloir demeurer l'origine, le peuple qui se désignait nuit des temps, la révolution palestinienne m'eût-elle, avec tant de force, attiré? En me posant cette question, je crois donner la réponse. Qu'elle se découpa sur un fond de nuit des commencements, et cela éternellement, la révolution palestinienne cessait d'être un combat habituel pour une terre volée. Elle était une lutte métaphysique. Imposant au monde entier sa morale et ses mythes, Israël se confondait avec le pouvoir. Il était le pouvoir. La vue seule des pauvres fusils des Fédayines montrait cette distance incommensurable entre les deux armements. D'un côté, peu de morts ni de blessures graves, de l'autre, l'anéantissement accepté et voulu par les nations européennes et arabes. On voit alors qu'en vérité, la vérité a deux visages. Si vous voulez mon avis, c'est parce que ceux qui tiennent les livres ne sont que des comptables. D'ailleurs, Balzac, dans ses romans, a parlé d'inscription sur le grand livre. Les tables de la loi, l'écriture sainte, le peuple du livre. La révolution palestinienne fut-elle écrite sur le néant, un artifice sur du néant, et la page blanche et chaque minuscule écart de papier blanc apparaissant entre deux mots sont-ils plus réels que les signes noirs? Lire entre les lignes est un art étal, entre les mots aussi, un art à pic. Si elle demeurait en un lieu, la réalité du temps passé auprès, et non avec eux, des Palestiniens, se conserverait, et je le dis mal, entre chaque mot prétendant rendre compte de cette réalité, alors qu'elle se blottit, jusqu'à s'épouser elle-même, morte aisée, ou plutôt si exactement prise entre les mots, sur cet espace blanc de la feuille de papier, mais non dans les mots eux-mêmes, qui furent écrits afin que disparaisse cette réalité. Ou bien je le dis autrement. L'espace mesuré entre les mots,
est plus rempli de réel que ne le sera le temps nécessaire pour les lire. Par exemple, en 1948, les Israélites marchent dans l'eau, vers la terre promise. Les Palestiniens marchent dans l'eau, vers la noyade. Chant et contre-chant. Chant et contre-chant. Le peuple juif rejoint la fiction, le peuple palestinien le documentaire. C'est là que commence une fiction qui devait s'étendre de plus en plus et peser sur tous ceux qui défendaient la cause palestinienne. Cette fiction, ce pari d'Israël, c'était de faire passer pour antisémites tous ceux qui contesteraient les conditions de fait et les actions de l'État sioniste. Cette opération trouve sa source dans la froide politique d'Israël à l'égard des Palestiniens. Israël n'a jamais caché son but, dès le début, faire le vide dans le territoire palestinien. Et bien mieux, faire comme si le territoire palestinien était vide, destiné depuis toujours aux sionistes. Il s'agissait bien de colonisation, mais pas au sens européen du XIXe siècle. On n'exploiterait pas les habitants du pays, on les ferait partir. Ceux qui resteraient, on n'en ferait pas une main-d'œuvre dépendant du territoire, mais plutôt une main-d'œuvre volante et détachée, comme si c'étaient des immigrés mis en ghetto. Dès le début, c'est l'achat des terres sous la condition qu'elles soient vides d'occupants ou vidables. C'est un génocide, mais où l'extermination physique reste subordonnée à l'évacuation géographique. N'étant que des Arabes en général, les Palestiniens survivants doivent aller se fondre avec les autres Arabes. L'extermination physique, qu'elle soit ou non confiée à des mercenaires, est parfaitement présente. Mais ce n'est pas un génocide, dit-on, puisqu'elle n'est pas le but final. En effet, dans le cas palestinien, le génocide est un moyen parmi d'autres. Un moyen de continuer la Nakba, de continuer la catastrophe qui dure depuis 1948. La complicité des États-Unis avec Israël ne vient pas seulement de la puissance d'un lobby sioniste. Elias Sambar a bien montré comment les États-Unis retrouvaient, dans Israël, un aspect de leur histoire, l'extermination des Indiens, qui là aussi ne fut qu'en partie directement physique. Il s'agissait de faire le vide, et comme s'il n'y avait jamais eu d'Indiens, sauf dans des ghettos qui en feraient autant d'immigrés du dedans. À beaucoup d'égards, les Palestiniens sont les nouveaux Indiens, les Indiens d'Israël. L'analyse marxiste indique les deux mouvements complémentaires du capitalisme. S'imposer constamment des limites, à l'intérieur desquelles il aménage et exploite son propre système. Repousser toujours plus loin ses limites, les dépasser pour recommencer en plus grand ou en plus intense sa propre fondation. Repousser les limites, c'était l'acte du capitalisme américain, du rêve américain, repris par Israël et le rêve du grand Israël sur territoire arabe, sur le dos des Arabes.
Avant d'y arriver, je savais que ma présence au bord du Jourdain, sur les basses palestiniennes, ne serait jamais clairement dite. J'avais accueilli cette révolte de la même façon qu'une oreille musicienne reconnaît la note juste. Le drone tueur, le drone musicien. Leur diapason, notre diapason. Chant contre chant. Comment le peuple palestinien a su résister et résiste encore, toujours. Cela, c'est le grand mystère historique, l'événement pour toute une génération des années 2020. Pour ce qui me concerne, quand je romantise ma survie dans ce monde pourri, je pense. La force qui nous pousse encore à vivre. Où la trouve-t-on ? Sinon dans l'endurance exemplaire de la résistance palestinienne. Il est vrai de dire que Palestine nous engage à vivre, et qu'elle est l'étoile vespérale qui oriente notre pensée et notre action. C'est par fidélité à cet événement que vivre devient un devoir. Mais vivre ne suffit pas, et n'a jamais suffi. Qu'allons-nous faire de tout ce malheur ? Et comment s'arracher à la honte, née de la conscience qu'on a laissé advenir le malheur, et qu'un tel malheur n'arrive jamais de lui-même, puisqu'il ne s'effectue qu'au niveau de l'histoire des hommes. Il faut à ce malheur des bourreaux qui le veulent assez, et des témoins qui n'y résistent pas assez pour qu'il se réalise dans l'histoire. Tant que nous ne serons pas victorieux face à la techno-industrie, de la guerre génocidaire comme moyen parmi d'autres de la continuation de la Nakba, nous serons condamnés à être ces témoins pris au piège, comme morts au monde, mais pour le pire. J'entends que cette dernière phrase peut sembler comme une plainte indécente et dégoûtante. Car des Palestiniens ne sont-ils pas affamés, emprisonnés, tués méthodiquement en ce moment, sans métaphore ? C'est vrai. Et c'est pourquoi nous devons porter plus haut la plainte et le dégoût qui lui succède, c'est-à-dire désapprendre et perdre toute habitude avec ce monde. Soit le contraire d'apprendre à habiter le monde, comme le voudrait une certaine philosophie de parlotte, de manière à décourager toute entente spontanée avec son ordre. Dans ce monde, il n'y a pas de justice. Pourtant, la vérité existe. La vérité existe dans l'effort de mettre fin au monde. Le Palestinien qui résiste au monde est la vérité de l'humanité. Il est la preuve que l'éclatement hors de la honte est possible. La vérité palestinienne abolit toute importance de la psychologie personnelle, son besoin ridicule de développement, comme son authentique misère dépressive, sa manière de gonfler de mort sa poitrine fasciste, pleine d'une fausse angoisse ontologique. Le Palestinien qui résiste ne dort pas, ni ne rêve, mais dans sa vie nue qui poursuit autre chose que la vie, il transporte avec lui tous les rêves de fin du monde. Dans ces conditions, l'éthique ne peut signifier que cela.
témoigner de la vie palestinienne, c'est-à-dire organiser méthodiquement la dévoration des consciences par les rêves qu'elle transporte. Les leçons de Palestine sont sans commune mesure. Elles sont fondamentales car elles n'ont aucun besoin de discours. Pas de mouvement, pas de profondeur, aucune illusion, le sacré. Leçons d'attitude et de geste, d'une exacte simplicité, pure éthique de résistance. Ce n'est pas une attitude héroïque, même s'il est évident que les Palestiniens sont des héros. Ce n'est pas de la poésie épique, même s'il est évident que nous devons croire dans l'épopée de la résistance palestinienne. Grandeur de la résistance palestinienne, au-devant de toute phrase, geste parfait et dignité libre qui font honte à l'homme qui parle. هذا سيفي بالوغى بالموت قائم إن شعبي كله وطن مقاوم ما يقدر غير المعزة والمكارم إني أهل العزم إن تدعى العزايم هذا سيفي بالوغى بالموت قائم إن شعبي كله وطن مقاوم ما يقدر غير